Ngiyanibingelela bafowethu bathandi bomculo kaMaskandi, mabhinca nonke, ngithi bafowethu sanibonani kini nonke. Ngicela ke bafowethu ukuthi nginethulele nansi album yethu entsha eyaziwa ngokuthi 10-1 omaqondana. Okuyi album ke esinesikhathi saqala ukuyenza, noma ke kwenzeka kwesinye isikhathi mhlawumbe kweminye iminyaka singayenzi, mhlawumbe senze amanye amaqembu afana nama-SAP negezana kaMgube. I-10-1 isikhathi esiningi sijwayele ukuyenza ngoba isikhalelwa yinina kakhulu, senikhala ngokuthi hayi nikhumbule ake ngithi kunenzela iy'ngoma zayo bese-ke ngiyayenza. Kodwa hhayi ngoba iyiqembu elingabalulekile, iyiqembu elibaluleke kakhulu, kodwa ngenxa yokuthi-ke umculo awusafani nakuqala, usathi ukushintsha indlela owenziwa ngayo. So sesigxile kakhulu eqenjini mhlambe esaqala ngalo ukuvela, saziwa ngalo kuthiwa ama-SAP, kodwa nje nayo i-10-1 hhayi ngoba ingabalulekile. Kulokhu kwesithe ake sinenzele bafowethu i-album ye-10-1, kungasho futhi ukuthi mhlawumbe ama-SAP asuwenza kulo nyaka, siyimisele nakuthi siwenze, kodwa sizothola lokho emandleni esizowanikwa yinina njengoba sinikhiphela nje i-10-1. Uma ningasixhasa ngendlela enijwayele ukusixhasa ngazo, sizokwazi ukuthi mase kusondele futhi iy'nsuku zikaDisemba siphinde futhi sinenzele ama-SAP. So siyacela kakhulu ukuthi nisixhase bafowethu, niyisaphothe i-album ye-10-1. Iyashisa kakhulu, isihloko sawo sithi Uyizwele Induku. Lingehlulile icale khothi nhliziyo yami beluxoleko, lingehlulile icale khothi nhliziyo yami beluxoleko, selingigwebile lelijaji nhliziyo yami beluxoleko, bengisithembisile ngithi ngizolwina amathemba ami aseshabalele, bengisithembisile ngithi ngizotola amathemba ami aseshabalele, bengisithembisile ngithi ngizolwina amathemba ami aseshabalele, selingigwebile leli jaji nhliziyo yami beluxoleko. Mina-ke bafethu lo mdlalo okhona emculweni kaMaskandi obizwa ngokuthi umntalabo noma mhlawumbe umdlalo wokuxhumelana, akuwona umdlalo engiwuthandayo nengikholelwa kiwo kakhulu, kodwa umdlalo engiye ngiwuthathe njenge-challenge. Uma ngabe ijonge elinye senzela ngishalenja, ngigcine sengikunika lowo mdlalo loyo, kodwa bese ngisenza isiqiniseko sokuthi uma sengikunikile angilihobhi lo mdlalo esuke liwufuna kimi, ngikunika umdlalo ophelele ukuze ngizosheshe ngiqede, ngoba ngiyazi ukuthi yazi uma wenza into ongayithandi ufuna uyenzele ukuthi uyayenzisisa khani uzosheshe uyiqede. So abanye bebegcine sebethi hhayi u-Ali unamawala, u-Ali udalabhana kakhulu. Hhayi ngoba ngidalabhana kakhulu majongo, so ngenza ukuthi ngisheshe ngiqede ngoba nizobe ninginike i-challenge into engingayithandi leyo, yabo. So-ke ngiyanithembisa ukuthi hhayi umfana omncane uzosarenda nje kungekudala, ngoba ngizosenza isiqiniseko sokuthi ngisheshe ngiyaqeda, ngoba vele wangishalentele entweni vele ngase ngiyitshela ukuthi angisophinde ngiyenze empilweni yami. Salashona ilanga kwaphinde kwasalashona, ingahlile kodwa bathi sizwa sikweleta. Kwasala shona ilanga kwaphinde kwasala shona. Ingadlile kodwa bathi sizosekwele. Kwasala shona ilanga kwaphinde kwasala shona. Ingadlile kodwa bathi sizosekwele. Sengisingathi sepha ngami yoko. Ngobindlali bangula kesizwa sekwele. Sengisingathi sepha ngiyolwa nabelungu. Ngobisizwa sekwele indlali bangula. Kwasala shona ilanga kwaphinde kwasala shona. Ingadlile kodwa bathi sizwa sekwele. Sengizosimthathe sepha ngihambe ngiyokho. Ngobisizwa sekwele indlali bangula. Sengizosimthathe sepha ngihambe ngiyokho. Ngobisizwa sekwele indlali bangula. Sengizosimthathe sepha ngiyolwa nabelungu. Ngobindlali bangula besizwa sekwele. Sengizosimthathe sepha ngiyolwa nabelungu. Ngobisizwa sekwele indlali bangula. Kwasala shona ilanga kwaphinde kwasala shona. Ingadlile kodwa bathi sizwa sekwele. Bafowethu kule album yethu 111 omaqondana ngithe angithatha isinqumo sokuthi ngilide kiyo ngiphinde ngiyibheke futhi ngizenzele mina ibacking. Lokhu engikwenzile angikwenzanga ngoba mhlambe senginenkinga yini nabafowethu ebengijwayele ukusebenza nabo, kodwa ngithe ake ngikwenze nje ukukhombisa ukuthi ngempela njengoba ngithe emculweni angimenyiwe into engiyiphilayo esegazini kimi, ingoba ngempela kunjalo. Akusikhona ukuthi mhlambe kukhona into engingakwazi ukuyicula, nje konke engisuke ngikwenza nabafowethu ngisuke ngikwenza nje ngokuthanda ukuthi ngiyathanda ukusebenza nabo. Thokozelani ke i-10111 bafowethu, yonke into ngiyibambeleke la, ngilidele ngayibhekhela. Bengifuna nje ukunikhombisa ukuthi emculweni angimenyiwe, ngiyakwazi ukwenza umculo wonke, yonke into ecula ngiyakwazi ukuyicula. Ngibonga kakhulu bafowethu, ngiyathemba ukuthi nizoyithokozela kakhulu ingoma zoyi-15. Ngiyanithanda kakhulu. Kwasala shona ilanga kwaphinde kwasala shona. Ingadlile kodwa bathi sizwa sekwele.